La veille et l'aube du Nouvel An sont célébrées de diverses manières dans la commune de Dangbo. D'autres préfèrent la célébrer autour d'une table. D'autres à l'église. Quel que soit le lieu où elles sont célébrées, c'est la joie chez tous ceux qui se sont retrouvés en 2020. 2019 est parti avec tous ses lots et nous rentrons de façon triomphale dans l'année 2020. Notre joie est grande et nous rendons grâce à Dieu. C'est une grande joie pour moi de voir l'année 2020. 2020, c'est comme on pourrait le voir sur les papiers, ça s'écrit 20-20. 20-20, ça veut dire quoi ? Que tout ce que le Seigneur amène comme grâce, tout ce qu'il nous a promis, tout ce que nous lui demanderons nous sera accordé 20 sur 20. Un ɖo tu we yin xomɛhunhun na mi. Ɖe Noël lɔ ja, un blo veillée normal, bo sɔ normal, bo wa veillée lɔ. Ɖe un wa veillée lɔ, un sɔ ja wa normal. Bo ka wa xwegbe bo sɔ ja wa normal kpo papa ce kpo. E ka jɛ weekend-gbe dɔn. Bɔ fi ɖe un sɔ, nuɖe sɔ wa mi bɔ awutu ɖe sɔ wa na mi. Bɔ ma sɔ mɔ ɖiɖe mɛ ɖe kpekpe. E fa nu mi a ma. Ma fa nu mi ka bɔ un tɔn dotoxwe. Bɔ Noël enɛ ma mɛ ɖa nu bɔ un ɖu. Ɖe un ka nu e mɛ kaka ma nyɛ ɖɔ na gbɛ gbɛ kaka di bɔ a mɔ janvier. Ɖe un mɔ janvier lɔ, ye ɖɔ nyɛ ma jɛ, un ɖɔ nyɛ te ɖe un ɖe mi mɔ ɖiɖe ɖo fi din na yi jan wɛ. Un ɖi ɖɔ ɖe un wa amisa lɔ fi din lalo wɛ. Ma sɔ nyɔ Yɛsinsɛn ɖe wa azɔn do gbɛzan ce mɛ. Un ja wa bɔ xomɛ ce hun normal. Bɔ un ɖu we bo ɖu zɛ wu. Ma ka lɛn. Te ɖe mi biɔ xwe yɔyɔ lɔ mɛ, aleluya, mi dɔn klo e klo, toli nuɖe ma hu jijɔ o. Ɖe mi gbɛ nu mɔ bo ɖuɖu, bo ɖe sin mɔ bo nunu, bo ka fɔn bo mɔ miɖe ɖe afɔ ji, mi nyɛ ɖɔ Mawu wɛ blo, ɖo Mawu wɛ nɔ na gbɛ gbɛtɔ. Mɛɖe lɛ wli awu bo na do mɔ hwe lɔ, bɔ ye ma mɔ. E kpo cɛju ɖokpo bɔ mɛɖe lɛ yi kɔ bo cyɔn avɔ na. Bɔ un do kpɛ na Mawu ɖɔ Mawu hwe mi lɛ d'e mɛ bɔ mi mɔ azan yɔyɔ lɔ, bo mɔ nu enɛ 2020. Bɔ un ɖo bibiɔ Mawu ɖɔ Mawu ni hwe na mi ka mi ni sɔ mɔ fin etɔn. E vivi na mi ganji parce que akwɛ ma te mɛ, amɔ ma yin kwɛ ma te mɛ wutu ma jaya. Parce que mlɔ mɔ ko mlɔ jijɔho, jijɔho tin, jijɔho lɔ zɔn un ɖo to oxwe ɖu kpo vi ce lɛ kpo. E vivi na mi tlala na gan nɔ na gbe bɔ mi ɖe we ɖu kpo mɛ lɛ kpo, e vivi na mi titengbe. Na ɖe mɛ mi mɔ 2020 lɔ kpo ayajijɛ kpo. Mi do kpɛ na Mawu ɖɔ Mawu na susu gan nɔ bɔ na nɔ bayi kpo mi kpo gbɔn le kaka sɔyi sɔyi. Heureuse année à tous les élus de cette nouvelle année et que jaillissent les bénédictions.